Tusigazzaawo table ziri ssatu zokka. Emu uh, ntegeddeko Balyeku amaze okugitwala, endala omusajja bamuyita Bigirwa naye amaze ogitwala. Mu bufunze tusigazzaawo table emu naye nga tiketi zesinga zigenda kubeera ku mulyango. Ab'e Busoga mujja zisanga ku, uh, ku radio uh, Busoga 1 uh, ne ku Baba radio naye zisinga mujja zisanga wano ku mulyango. 2000 okuyingira ffe ab'essente entono 2000, abanene babbajjo ba 50,000. Table table za 20,000 abantu 6, naye ng'enteekateeka egenda kubeera malidaadi. Gowefujjo togeza n'ozingira n'ozungira mu konsati ya Acidic kubanga security egenda kubeera Fena tulijja Lugogo tugenda kuba Abanyankole era n'Abalangira era zenandidi lwaki Abanyankole baafuna kati ku luno kino kyaife mbaire kali kuvaayo mu butongole nga ndi kubanga wano butiiza bwange mpola nabaire mwidinda abampulire bampulira era nabaire ndibisaamu ntyo yaife ya Acidic Vokoz enaku n'omwezi nga 3 fena fena tuli kujja bw'oba tosoboire kujja tujabanira olukoli obusoga bujakulema obusoga bujakulema oba babasawo ne bakuleeta buleete twenda akakasa twenda kubona yenda busoga ku mutima nako baire abaganda nti nabakopa kuba nikintu yava eno oluganda tulokeni lusoga nife bene kintu kino so mwine mwena mwena tuwagire seno ebyamuganda wange Acidic Vokoz naki olw'obwire nze mudda kuninda ku street tiri muntu wa TV.